الصالحات لعباده الصالحين وإمائه الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسولنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام في كل لحظة أبدا عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها على الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. آمين اللهم آمين. مبتدأ الشكر والدعاء لصاحب المجلس حفظه الله الحبيب شيخ بن عبد القادر السقاف أطال الله عمره. آمين. وندعو له بالاندونيسي موكي طول عمره الحبيب شيخ إن شاء الله. موكي صحة وعافية. الحمد لله. ثانيا نبتدئ بما نستطيع إن شاء الله به من نصيحة، أولا لأنفسنا قبل أن تكون لكم النصيحة، لأن الإنسان ينبغي أولا أن يناصح نفسه ثم يناصح الناس، فإذا لم يستطع أن ينصح نفسه لن يستطيع أن ينصح الناس. إذا لم يستطيع أن يؤثر في نفسه وأن ينقلها من حالة دنيئة إلى الحالة الشريفة لن يقدر أن ينقل الناس من الدنو إلى العلو. ونسأل الله لنا ولكم إن شاء الله البركة. وخير الكلام ما قل ودل، وشر الكلام ما كثر حتى امتل. وإن شاء الله نلخص الكلمات ونبدأ على بركة الله. أولا نحن في هذا الزمان، هذه السنة بالخصوص سنة تختلف عن كل السنوات الماضية، سنة غريبة شديدة فيها رسائل كثير وصلتنا من الله بصورة غير مباشرة، ولكن بعض الناس يقرأ ويستطيع أن يقرأ الرسائل التي تأتي من الله سبحانه وتعالى. كل الأقدار، كل المصائب، كل الحوادث إنما هي رسائل من الله سبحانه وتعالى للتنبيه بصورة أساسية للعباد. Bismillahirrahmanirrahim. Beliau menyebutkan pertama-tama yaitu ucapan syukur beserta doa kepada yang terhormat Al-Habib Syekh bin Abdul Qadir As-Segaf. Semoga Allah memanjangkan umur beliau dan menjaga beliau. Amin Allahumma amin. Beliau menyebutkan, saya akan memberikan sedikit nasihat. Sebelum saya memberikan nasihat, saya akan memberikan nasihat itu kepada diri saya sendiri. Karena tidak mungkin seseorang memberikan nasihat kepada orang lain tapi dia tidak bisa memberikan nasihat kepada dirinya sendiri. Bagaimana mungkin dia akan memindahkan orang dari keburukan menjadi kebaikan tapi dia tidak bisa memindahkan dirinya sendiri dari tingkatan yang rendah menuju tingkatan yang tinggi. Dan sebaik-baiknya ucapan adalah yang sedikit tapi dapat memahamkan kita semuanya. Dan beliau insya Allah akan memberikan sedikit dari nasihat beliau, tidak banyak-banyak. Beliau menyebutkan kita hidup pada zaman ini zaman yang sangat berat. Allah memberikan takdir kepada kita yang semua ini tidak sama dengan tahun-tahun sebelumnya. Dan semua ini kata beliau adalah surat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagi mereka yang dapat membaca surat ini, maka mereka mengerti apa maksud dari Allah memberikan musibah seperti ini. Mereka yang tidak paham dengan surat ini, apa maksud ini, maka dia tidak paham apa maksudnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan setiap takdirnya Allah, hakikatnya adalah suratnya Allah kepada kita para hambanya. وإن شاء الله نحاول أن نأتي بعض القصص والفوائد والمواعظ التي تسمعونها لأول مرة، لأننا لا نريد أن نكرر الوعظ المسموع في كل الأوقات. السلف البعلوي، انظروا إلى السلف البعلوي كيف كانوا يتلقون ما يحصل لهم كل يوم من أحداث. قالوا كان في واحد من الحبايب من العلماء في تريم، عالم صالح، يوم من الأيام سقط ولده من السلم وانكسرت يده. كسرت يده، ولد صغير يلعب فسقط فانكسرت يده. فجاءوا به إلى الحبيب، يا حبيب هذا ولدك مسكين مريض ساكتة مريض انكسرت يده
فالحبيب حوقل وسبح وذكر الله وقال لا حول ولا قوة إلا. هذه المصيبة ما جاءت إلا بسبب تكسير في شيء ما. هناك تكسير مباشرة، عقد اجتماع مع أهل بيته، اجتماع، تعالوا كلكم الشغالين وأهل البيت والبنات والزوجة والأولاد وكل الموجودين في البيت، تعالوا. سؤال: صليتم الفجر كلكم؟ نعم كلنا صلينا الفجر الحمد لله. صليتوا الفجر في جماعة كلكم؟ نعم صلينا الفجر في جماعة. إلا الخادمة لم تصلي الفجر في جماعة. هنا المصيبة جاءت بسبب هذا التكسير وانكسرت يد الولد. هذه رسالة من الله يوجهها لعباده، يفهمها بعض الناس وبعض الناس لا يفهمها. Apa bukti dari surat dari Allah Subhanahu wa taala tersebut? Kata beliau, mari kita lihat bagaimana cerita para Sadat Ba'alawi. Mari kita kembali kepada salaf Sadat Ba'alawi, yaitu satu ketika ada habaib besar. Habaib besar ini dari Tarim, beliau satu hari melihat ada anaknya jatuh dari tangga rumahnya. Kemudian mereka mengatakan kepada Habib itu, Habib, anaknya antum jatuh dari tangga. Kemudian beliau seketika membaca tasbih, mengucapkan la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kemudian semua keluarganya dikumpulkan pada waktu itu juga. Dikumpulkan, kemudian ditanya, apakah kalian tadi sholat subuh? Apakah sholat subuhnya kalian tadi berjamaah? Mereka menjawab, na'am Habib, kita sholat subuh, semuanya kita tadi berjamaah, alhamdulillah. Kemudian salah satu dari keluarga menyebutkan, tapi Habib, pelayan kita, pembantu kita tadi tidak mengerjakan sholat subuh berjamaah. Apa kata Habib tersebut? Itulah sebab Allah menurunkan musibah pada kita pada hari ini. Tidak mungkin Allah menurunkan sesuatu tapi tidak ada asal muasalnya, tidak ada sumbernya. Ketika Allah menurunkan musibah, pasti ada keteledoran kita sebelumnya. Dan sebab teledor satu rumah ada satu yang tidak sholat subuh tadi, itulah yang menyebabkan Allah memberikan musibah, anaknya sang Habib jatuh dan tangannya patah. لذلك هذا الوباء الذي حصل احتمال كبير أن يكون رسالة من الله سبحانه وتعالى للناس. لذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث: لابد أن نقيم الأسباب للحفظ والحماية. قال رسول الله: من قرأ أو من قال حين يخرج من بيته بسم الله آمنت بالله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله نادى عليه الملك أو قيل له كفيت وهديت ووقيت. كفيت أي بلاء، أمراض، حوادث، مشاكل. وقيت كل ما تكرهه، أبعد الله عنك كل ما تكرهه. هديت هداك الله للعمل الصالح، للمجالس، للخير. فهذا الدعاء مستحب أن يأتي به الإنسان يوميا قبل أن يخرج من بيته، وجربوه، هذا دعاء نبوي. نحن الآن في وقت نحتاج الحفظ، نحتاج أن نبني على أنفسنا أسوارا من الحماية النورانية. لا شك أن مثل هذه المجالس المباركة هي أسوار من الحماية النورانية، ولكن كل ما جاء من أدعية عن النبي صلى الله عليه وسلم يقدم على أي دعاء جاء أو ورد حتى من العلماء أو من الصالحين. فدعاء النبي صلى الله عليه وسلم أقرب وآكد للقبول. Dan suratnya Allah Subhanahu wa taala ini terjadi kepada kita. Ada kemungkinan yang terjadi ini adalah bentuk suratnya Allah. Sebagian ada yang paham, sebagian ada yang tidak memahami apa maksud Allah dari ini. Cuman kita melihat apa kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Beliau menyebutkan bahwa siapapun yang keluar dari rumahnya kemudian mau membaca doa Bismillah, amantu billah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwata illa billah. Kalau itu kita sebutkan apa kata Rasulullah, beliau memberitahu kepada kita akan berseru malaikat kepada yang membaca doa tersebut, maka kamu telah dijaga oleh Allah, kamu dicukupi oleh Allah, kamu dikasih petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala.
Dan kita pada hari ini sangat membutuhkan penjagaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Majelis yang sekarang kita hadiri ini adalah salah satu berbagai bentuk dari kita mencari penjagaan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, penjagaan yang bentuknya cahaya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. هذا الجزء الأول من الكلمة. الجزء الثاني tadi adalah awal dari nasihat untuk kita semuanya, dan sekarang adalah berikutnya dari nasihat beliau. المجالس يقولون السلف البعلوي بركتها بركة المجالس في العمل. قال الحبيب علي حبشي بركة العمر اللي قد عبر وانت طائع. بركة العمر اللي قد عبر وانت طائع، إنما بركة العمر في أن يمر العمر إنسان وهو طائع. بركة المجالس في العمل أن تدخل المجلس بصورة وتخرج بصورة أحسن منها. لذلك ذكروا السلف رضي الله عنهم عن الحبيب الصالح الولي المكاشف الحبيب علي بن عبد الرحمن بن محمد ابن حسين المشهور، والده الحبيب عبد الرحمن بن محمد المشهور صاحب بغية المسترشدين، فتاوى المشهور، عالم حضرموت، عالم كبير الحبيب عبد الرحمن مشهور، من أكبر علماء حضرموت المتأخرين. Kata Habib Ali Al-Habsyi, umur kita akan barokah yang sudah lalu-lalu kalau itu kita isi dengan ketaatan. Umur ini barokah kalau itu diisi dengan ketaatan. Sehingga majelis seperti ini akan dinamakan barokah. Kita disebut mendapatkan keberkahan dari majelis tersebut kalau kita pulang dari majelis mau mengamalkan apa yang kita dapatkan dari majelis. Sehingga kalau kita masuk ke dalam majelis seharusnya kita keluar dalam bentuk yang lain, tidak sama tatkala kita masuk ke dalam majelis. Dulu pada zaman Habib Ali Al-Habsyi ada seorang habib bernama Habib Ali bin Abdurrahman bin Muhammad Al-Mashhur, putra dari pengarang kitab Bughyatul Mustarsyidin, seorang alim mufti Hadramaut. Beliau ada di Tarim. ذهب الحبيب علي بن عبد الرحمن المشهور إلى سيئون لحضور مولد الحبيب علي بن محمد الحبشي. ذهب مع خادمه، فلما وصلوا إلى المولد تكلم الحبيب علي ما شاء الله قبول ومغناطيس القلوب، حبيب عالم وعارف بالله وفقيه، وكل الأوصاف المباركة الحسنة مجتمعة في هذا الحبيب رحمه الله ونفعنا به آمين. فلما تكلم الحبيب علي حبشي تكلم على عمارة الأوقات، كيف يعمر الإنسان وقته، لا يضيع وقته، كيف يضيع وقت الإنسان. وتكلم الحبيب علي كلام كثير على عمارة الأوقات بالأبيات الشعرية والآيات القرآنية والأحاديث النبوية. انتهى المجلس، خرج الحبيب علي بن عبد الرحمن مشهور يريد يرجع إلى تريم، مسافة طبعا بين تريم وسيئونة 35 كيلو متر، وأول ما في كان سيارات، ما في كان موبل، كانوا يركبون الحمير، أقل شيء تحتاج إلى 3 ساعات إلى 4 ساعات لأجل أن تصل من سيئون إلى تريم، 3 أو 4 ساعات. Yaitu Habib Ali Al-Habsyi mengadakan maulid seperti biasanya. Beliau mengadakan maulid besar dan Habib Ali bin Abdurrahman Al-Mashhur ingin hadir di maulidnya Habib Ali Al-Habsyi. Beliau mengajak khadimnya, diajak untuk hadir di maulidnya Habib Ali Al-Habsyi. Kita tahu siapa Habib Ali Al-Habsyi, pengarang Sumdul Gulor. Beliau adalah magnet semua hati. Orang akan cinta kepada Habib Ali Al-Habsyi, yang semua sifat kebaikan terkumpul kepada Habib Ali Al-Habsyi. Waktu itu Habib Ali bin Abdurrahman Al-Mashhur ingin hadir di maulidnya Habib Ali Al-Habsyi. Ketika ingin hadir di situ, jarak antara Tarim ke Seyhun sekitar 35 km. Dan itu zaman dulu belum ada mobil, kata beliau. في طريق الرجوع الحبيب علي يتكلم مع خادمه اسمه سلمان. يا سلمان مرحبا حبيب، هذا حبيب علي حبشي اليوم يتكلم كلام على حفظ الوقت، على عمارة الوقت بالقرآن، قراءة القرآن، ونحن مقصرين جدا في قراءة القرآن. هذا الكلام اليوم كله حبيب علي حبشي كان يقصدني أنا به، مقصود أنا بهذا الكلام. Pada kesempatan itu, pada maulid itu, Habib Ali Al-Habsyi memberikan tentang cara memakmurkan waktu, khususnya mengenai membaca Al-Quran.
kita kurang dalam membaca Al-Quran. Setelah selesai membaca maulid, acara selesai, Habib Ali bin Abdurrahman Al-Masyhur pulang bersama pembantunya. Apa kata Habib Ali bin Abdurrahman di tengah-tengah jalan menuju ke Tarim? Beliau menyebutkan, apakah kamu tahu tadi pembantuku siapa yang dimaksud Habib Ali Al-Habsyi? Orang yang tidak mau memakmurkan waktunya dengan baca Quran, orang yang tidak memperhatikan Quran. Itu sebenarnya yang ditunjuk Habib Ali Al-Habsyi adalah saya, Ali bin Abdurrahman Al-Masyhur. Saya tidak memperhatikan Quran, saya tidak memakmurkan waktu saya dengan Al-Quran. كم نقرأ كل يوم؟ يسأل الخادم كم نقرأ أجزاء كل يوم من القرآن؟ جواب الخادم حبيب 10 أجزاء كل يوم، 10 جزء كل يوم. لا هذا قليل. من اليوم عملا بوصية حبيب علي الحبشي 12 جزء كل يوم. خلاص نعدل ونزيد في العبادة. 12 جزء كل يوم. Kemudian Habib Ali bin Abdurrahman Al-Masyhur bertanya, sebenarnya kita setiap hari baca Quran itu berapa juz? Kata pembantunya, Habib, kita punya wirid Al-Quran setiap hari 10 juz. Setiap hari harus membaca 10 juz. Apa kata Habib Al-Habsyi? Kita masih kurang. Kita mulai besok harus membaca 12 juz setiap hari. ونحن كم نقرأ؟ Kita berapa juz setiap hari? Musibah كبيرة في تضييع القرآن. Musibah terbesar adalah ketika kita tidak memperhatikan. مع أن الله سبحانه وتعالى أعطانا نعمة نستطيع أن نقرأ القرآن في هذا ممكن، لكن غالب الناس لا يحملون الأقبس حق القرآن، يحملون اليوتيوب، تويتر، فيسبوك، واتساب. 3 ساعات في اليوم، 4 ساعات أمام الواتساب. يستطيع أن يقرأ جزء في 20 دقيقة 20 minutes تقرأ جزء القرآن، لكن مع الواتساب 4 ساعات من دون أن يدفن له جفن، من دون حتى أن يغمض عيونه، لكن يقرأ آية واحدة من القرآن مباشرة tidur نوم. آية واحدة. Padahal kita bisa membaca Quran lewat HP kita masing-masing. Tapi apakah kita mendownload aplikasi Al-Quran dalam HP kita semuanya? Tidak. HP kita semuanya isinya ada Facebook, ada Twitter, Instagram, Telegram, semuanya ada. Tapi di dalamnya tidak ada Quran. Dan kita 2 menit saja bisa membaca Quran, tapi kita juga tidak membaca Quran. Kita setiap hari melihat HP, apakah isinya Quran? Tidak. Kita melihat media di situ, kita membaca dan kita tidak pernah capek. Tapi kalau kita ganti baca Quran baru 10 ayat saja, seketika kita tidur. نظموا أوقاتكم أيها الإخوان، نظموا أوقاتكم. قال بعض الحكماء لو أن إنسانا قرأ كل يوم في كتاب في علم من العلوم لصار عالما في هذا العلم بعد سنة. قرأ 20 دقيقة كل يوم، 20 دقيقة في شيء من العلوم، 20 دقيقة كل يوم، لصار عالما بهذا العلم في خلال سنة واحدة. كل يوم 20 دقيقة بس يقرأ في هذا العلم، لصار عالما بعد سنة في هذا العلم. هذا علم فقه، حديث، ايكونوميك، تاريخ، أي علم ممكن كل يوم 20 دقيقة بس، بعد سنة أنت ستكون عالم في هذا الشيء. Seandainya kita mau meluangkan waktu kita setiap hari 20 menit saja untuk membaca satu kitab setiap hari, insya Allah tahun depannya kita sudah menjadi orang yang alim dalam bidang yang kita baca setiap hari tersebut. Entah itu ilmu ekonomi atau ilmu hadis, kita akan jadi orang alim kalau kita mau meluangkan waktu 20 menit saja untuk membaca kitab setiap hari. أيضا قال من جرى كل يوم جرية 20 دقيقة. شوف ترتيب الوقت، ترتيب الوقت. من جرى كل يوم 20 دقيقة لن يحتاج الذهاب إلى المستشفى ولا يذهب إلى الجيم، ما يحتاج، بس 20 دقيقة كل يوم. لكن استقامة واستمرار. نعم، استقامة واستمرار. Dan kalau kita mau merapikan, menata waktu kita, setiap hari kita meluangkan waktu 20 menit untuk lari-lari. Setiap hari 20 menit untuk lari-lari. Insya Allah kita tidak akan masuk ke rumah sakit sama sekali. ما يحتاج صحة وعافية، ما في ساكت، ما في مستشفى، ما في سكر، ما في ضغط، لكن لابد من استمرار. هذا معنى إيش معنى هذا الكلام أيها الإخوان؟
معنى أن الإنسان لو رتب وقته كل يوم بجدول معين سيكون إنسان آخر خلاف ما هو عليه الآن، لأن الآن الأوقات تهرب مننا ونقتل الأوقات، نحن كل يوم نقتل الوقت. معنى المفروض أن نستفيد من الوقت لأنه رأس مالك عمرك. Kalau kita mau melakukan hal itu, insya Allah memberikan kesehatan pada kita. Kita nggak kena penyakit gula, nggak kena asam urat, nggak punya penyakit macam-macam, semuanya tidak ada pada kita. Tapi masalahnya kita tidak mau menata waktu kita, kita tidak mau mengatur waktu kita. Waktu lari dari kita, bahkan setiap hari kita menyembelih waktu, kita membunuh waktu, dan waktu semua dari kita sia-sia, tidak ada gunanya. أن الوقت متأخر وباقي كلام كثير، لو ودنا أن نتكلم في أشياء كثيرة ونأتي لكم ببعض المفاهيم والقصص عن السلف البعلوي، ولكن الوقت متأخر. لعل الله يجمعنا إن شاء الله في المستقبل إن شاء الله مع طول العمر. نختم بقولة العيدروس الأكبر سلطان الملا، يقول سيدنا العيدروس الأكبر: وعليك بترتيب الأوقات فإن في ترتيب الأوقات سر عجيب. وعليك بترتيب الأوقات فإن في ترتيب الأوقات سر عجيب. Sebenarnya kata beliau, saya ingin bercerita banyak tentang sejarah biografi Sadah Ba'alawi, karena waktu sudah malam, maka sedikit dari beliau mengakhiri pada hari ini nasihatnya dengan mengutip kata mutiara dari Sayyidina Sulaiman Mala. Beliau menyebutkan apa? Sebenarnya kalau kita mau merapikan waktu, tertib waktu kita, di dalam waktu yang rapi tersebut ada rahasia yang sangat mengagumkan. نسأل الله لنا ولكم البركة آمين. والشكر في الختم أيضا للحبيب الشيخ حفظه الله، وأن يعمره بالعافية ويعمره بالبركة ويعمر مجالسه بالنور، وأن يتقبل منا ومنكم ويرضى عنا وعنكم آمين. بركة السلف البعلوي والعفو منكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.